Komið sæl. Þá erum við komin að kafla 16 í heftinu og nú ætlum við að fjalla fyrirbærið runur. Og ástæðan fyrir því að það tengist algebru svo að í tengslum við runur oft verið að leita að almennri reglu og það einkennir oft algebruna. En kíkjum aðeins á hvað runa er. Talnaruna er einfaldlega runa af tölum sem fylgja ákveðnu mynstri. Og mynstur getur verið mjög einfalt eins og í þessari runu hér sem 1, 2, 3, 4 og svo framvegis. Það bætist alltaf 1 við og þannig fæst næsta tala. Hér erum við með aðra runu sem ekkert mikið flóknari nema hvað hún byrjar á 2 og það bætist alltaf 2 við. En hér síðan runa sem að kannski við fyrstu sín virðist vera aðeins flóknari en það í sjálfu sér ekki nema hvað hún byrjar á tölunni 12, semst ekki á einhverju lágri tölu eða svona tölu nálægt 0 eins og hérna 2. En þessi regla eða þessi runa fylgir því að það bætist alltaf 3 við. 12, 15, 18, 21 og næst myndi væntanlega vera 24 sem 3 herri. En það sem að stærðfræðingar hafa oft gaman að gera er að reyna að finna hvaða mynstur í þessum talnarunum. Og ekki bara það, heldur líka að setja fram reglu sem sýnir hvernig hægt að finna hvaða tölu sem í rununni. Við sjáum til dæmis að fyrsta talan í grænu rununni 12, önnur tala í rununni 15 og þriðja talan 18 svo framvegis. Og ef við vitum einhverja reglu, þá gætum við sagt, hvaða tala ætli sé númer 10, án þess að þurfa að halda áfram að skrifa hverja tölu fyrir sig upp að 10. tölunni. Þess vegna erum við að leita að þessari reglu. Og reglan fyrir fyrstu rununa, hún einföld. Reglan bara x, þannig að ef ég ætla að finna tölu númer 7 í rununni, þá myndi ég setja 7 inn og fá að það væri bara einfaldlega 7. Næsta regla 2x, sem þýðir að ef ég að leita tölu númer 3 kannski, þá myndi ég gera 2 sinnum 3, sem 6. Og það passar, en það þriðja talan í rununni 6. Og svo get ég haldið áfram að finna 10. eða 20. tölu. Og svo fyrir grænu rununa hérna neðst, að þá lítur reglan svona út, það 9 plus 3x. Og þá segja kannski einhverju, hvernig óskupunum finnur maður þetta? Og það það sem við ætlum að skoða núna. En fyrst við erum með þessa reglu, og þá gætum við svara spurningunni hver 7. talan í þessari grænu runu með því einfaldlega að setja töluna 7 í staðinn fyrir x og reikna. Þannig að inn í þessa reglu hér setja töluna 7 fyrir x og fæ út 30 og ég get aðtóð hvort það passi einfaldlega með því að halda áfram að skrifa upp rununa og bæta alltaf 3 við og fá næstu tölu. Og þá sé ég fyrsta talan 12, önnur, þriðja, fjórða, 5., 7., 7. talan 30. Og það passar. Það fekk ég með því að reikna út frá þessari reglu hér. En hvernig finnum við þessa reglu? Ef að reglan þannig að það bætist alltaf við föst tala, þannig að það bætist alltaf við 2 eða bætist við 3 eða bætist við 5 eða eitthvað slíkt, og þá hægt að styðjast við þessa reglu hér. Við þurfum að skoða hver tala númer 1 í rununni. Svo þurfum við að vita hver viðbótin og viðbótin það sem alltaf að bætast við. Þannig að skoðum dæmi. Við ætlum að finna reglu fyrir þessa runu hér. Og þá skoðum við hver fyrsta talan í rununni. Hún 13. Og við ætlum að athuga hver viðbótin Þess hvað mikið hérna á milli. 13 ef við bætum við 4 fæ ég 17. Ef ég bæta aftur við 4 fæ ég 21. Þannig að það þessi viðbót sem við erum að tala um. Það bætast alltaf við 4. Og nú get ég raða þessu inn í þessa reglu sem ég ætla að styðjast við og skipti út og setja inn í töluna 13 fyrir tölu 1 og mínus þá 4 sem viðbótin og pluss x sem viðbótin. Þannig að þá fæ ég þetta til þess að líta svona út. 13 minus 4 9 og pluss 4x. Þetta semst reglan sem ég get notað til að finna hvaða tölu sem í þessari runu hérna sem að ég byrjaði með.
Þannig að ef einhver er á vappi inn í Kringlu og það kemur að eitthvað maður og spyr hver er 10. talan í þessari runu sem hefst svona 13, 17, 21, þá getur þið verið fljóta að reikna það fyrir viðkomandi. Með því einfallega eins og við sýnum hér að setja töluna 10 þá í staðinn fyrir x, og þá getum við séð að ef við myndum halda áfram með rununa þá er þið 10. talan 49. Og hvað þá með myndir? Hvernig virkar það? Það virkar alveg nákvæmlega eins. Hérna er fjöldi lína eða fjöldi strika í hverju mynd og það myndar runu. Fyrsta myndin er sett saman úr 3 eldspýtum eða 3 strikum. Næsta er úr 5. Síðan kemur þriðja myndin, hún er úr 7 eldspýtum og svo koll á kolli. Þannig að þetta er bara runa. Það sem fyrsta talan er 3 og viðbótin er að bætast alltaf við 2. Ég get séð það með að tekna upp myndina og skoða hversu margar eldspýtur bætast við. Þetta bætast við 2, svo bætast aftur við 2 og svo koll á kolli. Eða með að skrifa upp fjöldan og bera saman tölurnar eins og á síðustu klæri. En hver er þá reglan? Hversu margar eldspýtur myndi ég þurfa ef ég ætlaði að gera mynd númer 15 sem fylgir sama munstri? Og þá aftur ætla ég að styðjast við þetta hér. Og þá þarf ég tölu númer 1, sem sagt hversu margar eldspýtur í fyrstu myndinni. Svona. Í fyrstu myndinni eru 3 eldspýtur. Svo kemur mínus viðbótin og við vorum búin að komast að því að bætast alltaf við 2 eldspýtur á hverju mynd. Þannig að það er viðbótin sem ég set hérna. Plus og þá 2 sinnum x af því að viðbótin er 2 og sinnum x. Ef ég reikna það sem er inn í svegunum, 3 minus 2, það eru 1 og 2 sinnum x eru 2x. En hér er ég komin með reglu. Þannig að ef við viljum fá svar við spurningunni hversu margar eldspýtur þarf í mynd nummer 15, þá myndi ég gera 1 plus 2 sinnum 15. 2 sinnum 15 er 30. Það passa með að reikna þetta réttir í röð. Þannig að ég þyrfti þá 31 eldspýtu ef ég ætlaði að gera 15. myndina. Og svona virkar þetta með runur og nú fáið þið að æfa ykkur sjálf í heftinu.